I tuchun ah kan i ruah dingmi cu Lautu pen kan um lio siseh, Laitlang kan um lio siseh, kan pale nih an kan cawnpiak tawnmi Salm 133 a si. I mah hi a can ah kan rel tawnnak in a hnulei tuanbia kan zoh i mah kha historical background timi thuk deuh kan vun ruah ah khan kan caah sullam a ngei deuh ko rua ti ka ruah i mah kha tu chung kai thimnak a si. I maka le kan kal hlan ah pakhat te chim ka duhmi cu Sii-inn ka kainak ah atu Indiana lautu pawl nih phaisa tampi nan rak ka kuat i na sii-inn kainak ah kan u, kan nau, kan ṭa a si tiah nan rak ka dawt hna cungah nan cungah khan upa bik in ngakchia bik tian kaa lawm timi kha vun chim ka duh. Cucun a pahnihnak cu zeidah a si kan ti si cun vawleicung kan nunnak ah a phung a si ve ko rua. Keimah nih ka chungman tiah kai ruah i a vun tling a vun tling cang ko rua lai tiah ka ruah tikah a cancan ahcun tling loin a ping le pang ah ai chuah. Ka saduhthah pakhat a ummi Pakhatkhat ka duh ngaingaimi thil a um, tuah kai zuam. Nain a can ahcun vawleicung a si ve caah a tlinglo can tampi a um. I kai lungsakmi cu vawleicung cu duhtlinnak ram a si lo. Vawleicung cu a cancan ahcun zatlak can a um ko. Cucucun Pathian nih kan thlacamnak kha a kan leh can a um ve ko ka ti i mah cucu vawleicung phung si ko. Mah hin ka caw Lai holh in cu ka caw tawk ti si rua a si rua tiah kai ruah can um. I mah cucu a can ahcun minung kan nunnak ah kan tawn tawnmi a si. I cu ve bantukin kap khalei ah ka ruah khawh lo leng i a si lo le ka ca a sunglawi tuk ka timi a ruah hrimhrim ka ruah bal theng lomi thil ka tawnmi ah hin kaa lawm taktak na um ve ma cucu tu chun can ah tlawmpal te van vun chim ka duh. Mah cucu thawngṭha ka chim hlan ah thawngpang le kan luh hlan ah a si. I mah cucu a luan ciami kong kum thong hnih le kum ruk lio ah khan cheukhat nih nan thei lai sa Cung Ling an ti i atu Yangkung te ka tu ah khin professor ṭuan. I amah he hin MIT ah kan dih ka Laitlang ah kan tlung i a minglung ka theh tawnmi lautu pawl i kan pa cem ah kan i ruahmi saza sinah kan kal. I hnaring khi tuan tein phan ding si ko nain kan pu a tar cang tiah keimah hrimhrim kha ka hmu bal lo i amah sinah kan riah pah lai ka ti mah cucu kan putar sinah kan riah. I kan putar nih khan ar pakhat kan thahpiak i mah cucu kan lautu phung ah a thin le a lu a kan pek i mah cucu kan ei i thla kan campiak, thluachuah kan halpiak. I bia tampi a kan ruah. Mah cucu ka chan chungah kaa lunghmui bikmi pakhat si rua tiah ka ruah. Tlawmpal ah a kan thitak, atu cu a um ti lo. I lautumi nih kan ngeichungmi kan pa tlawmte lak ah pakhat a si. Mah cucu ka nunnak ah kaa lawm, kaa lunghmui tukmi a si. A pahnihnak cu US le sin ka rak kai i kum thong hnih le kum ria ka phan. Kum thong hnih le kum hra Kawlram le ka tlung hlan sin ka di ka te ah hin US i a ummi kan zate i kan pa te kan i ruahmi Salai Van Tu tleicia ka pa Salai Van Tu nih khan senior kai kan i lawmpi tinak ah mah kha amah tar cang a rian ṭuan kho ti lo. Mah kha phaisa laksawng tiar ka kuat. Kan sin Princeton campus i bank umnak ka va kal i check te kha ka kuat i check ka va lak i phaisa ka thawh i ka rak ṭin le cu ka hawile ka chim hna. Phaisa kha a pu tinu. A phaisa cu a tlawm men lai nain ka caah khan sullam a rak ngei tuk. Mah tikah khan bank i phaisa ka va chuah i inn lei ka rak ṭin ah hin phaisa hi ka zal chung ka chiah te kaa ruah lo, a put in ka rak put tiah khi ka khan sa mu kaa ruah. I mah cucu a pahnihnak a si. I a pathumnak cu naite taktak ah Singpaul ah kum nga sing ka kai i makhakha ka chim cang bantukin hika Khrihfabu nih nan ka dawt. Cu pin ah ka hi kan pa bik a simi Reverend Thang Mang kum 70 ka tling cang. Kei cu tar lei ka si cang. I zei si paoh ah biatak tein nai zuam i si na kai caah na pa dirhmun in siseh, Lautu miphun dirhmun pa dirhmun in siseh kai lawm tiah ti kum 70 a tling lio ah khan thluachuah tampi a rak ka hrawm i cucu phaisa rak ka kuat ṭhan. I ka lawm tuk ti leng i chim ding ka ngei lo. Ka chim bantukin Reverend Lautu holh cu sik kan ti ko i mu. Amah le cucun tleicia ka pa Salai Van Tu cucu ka hi kan pa simi Reverend Thang Mang nih ka cungah thil an tuahmi kha ka chan chung zeitik hmanh ah philh ni a um lai lo. I mah ti ka chim tikah khan kai unau tampi nan um nan ka dawt ve cio ka thei ko. Nain kan pa le sin i mah bantuk dawtnak kha ka hmu te lai timi zeitik hmanh kaa ruat bal lo. I cucaah cun a donghnak ah hihi pehtlai chim ka duhmi cu tleicia ka pa Salai Van Tu a rak thei ti lo nain a ka dawtnak zeitik hmanh ah ka phil kho lo. Hmailei zong philh ni ka ca um lai lo. Cu ve bantukin ka hi kan pa Reverend Thang Mang nih ka cungah thil a tuahmi cu zeitik hmanh ah philh ni a um bal lai lo. I na cungah kaa lawm tuk timi kha atu ah Pathian hmai le nan zate hmai ah chim ka duh. I mah khakha kaa lawmnak lei sisehlaw atu hi ṭhungṭha lei kan kal lai. I Lautu miphun hi miphun tlawmte kan si i mah ahcun chan tiluan le kan kalpi ve i a kengkip ah kan i ṭhen hna. I a luan ciami chan, a luan ciami kum 50, kum 70 hrawng ahcun Lautu miphun nih hin nika hi Bawipa tlang i a rak chuak rua i cuticun Sanhmung tlun u, Sanhmun tlang lei ah khin a tla rua tiah rak ruah a si. Mah cucu a luan ciami kum 60 hrawng ah Lautu miphun i vawlei cung kan rak cuangh ning le kan rak hmuh ning a si. Asinain globalization timi chan tiluan a vun i thlen tikah kum 50, kum 60 a vun rau tikah kanmah tete hna a kengkip ah kan phan i atu ah khin an kan chimnak ah Halkha Lautu miphun inn 300, 200 le 300 fai hrawng an um rua ti a si. A minung in cu an tam ngai lai. Cucun Kalaymyo ah cu ṭhiamṭhiam cu si. Rengkung ah tampi kan um. Cucun Kalaymyo ne ah khin Zanci ung timi te hna cucun Tamphu tunai kan u kan pa nih kan sik pah kho mu. Tamphu ah tampi kan um. Cucun Cia ah tampi kan um. I mah lawng cu si lo, atu ah cu rili ral ah Australia le Europe le America te tampi kan phan hna. I chan tiluan si. Kan tonmi pin le ah Pathian a um hrimhrim lai timi hi kan zumhmi cu si. I hi thil zong hi accident nih ai cangmi cu si lai tiah kan zum lo. Hi kan tonmi pin le ah hi Pathian um lai i kan tuanbia tummertu dingah hi thil vialte ai cang hi a si ko lai tiah zumhnak kei cu ka ngei. I cucaah cun Lautu peng i kan um lio i atu nai Baibal kan rel tawnmi kha sullam a rak ngei tuk kan ti. Nain atu ah kan chim ahhin sullam a ngei deuh ko rua tiah ka ruah. Zeitintiah kan sining kha mah le kha a hoih, maka le kha a kal chinchin. I hi thawngṭha hi a chunglei kan luh hlan ah vun chim chih ka duhmi cu a luan ciami kum riat, kum 2008 lio ah khan Mandalay ka um i mah ahcun Pu Hmung Khar ti si kan pa can si. Amah nih ka sinah rak ra i sa pum. My Bible hi atu le tu kan rel ko nain zachia cu a hnulei tuanbia zeihmanh kan thei huaha lo. I mah hi na ti kho tawk na kan hlat piak kho hnga ma? Tiah ka ti ka pa kai zuam lai ka ti ma kha ka hlat ve i commentary tampi cucu cun ka vun rel ka va hlat hla i a hnu ah khan Mandalay LBC ah khin a luan ciami kum riat lio ah ka rak chimmi thawngṭha a si. Cucun mah he pehtlai in capar pakhat ka ṭial i MIT Lai Chiangngakchia pawl nih chuahmi tilim caan ah khin an chuah i kaa khatkhat ah nan rel cang kho men. Makha tu ka chim tikah kan thei cia a si te nan ti men lai i maka kha chuak cang cu LBC ah voi khat ka rak chim bal. Atu kan caah aa pehtlai ngaingai rua ti ka ruah caah khan mah hi kaa thim ṭhanmi le ka chim ṭhanmi a si. I A Baibal kha cu ka vun rel ti lai law Sam 133 si i hi Baibal ca kan rel poah ah kan rel chel ah kan lung chungah um selaw sullam a ngei deuh ko rua tiah ka ruahmi cu a pakhatnak ah nengai hi be ka rong si. Cucu cun a pahnihnak ah biaknak lei an be ka rong si an hnu le tuanbia a si. I biaknak lei kong kan vun zoh hmasa lai. Cu miphun hi zumtu an si kan ti i Pathian nih a thimmi a si kan ti nain an biaknak ah hin tuchun Laimi he tlawmpal kan i lo pa ko rua ka ti Lautu mi zong he zeimawzat cu kan i lo khawh men. Mah cucu Jerusalem temple i nawl a ngeitu taktak authority a ngei ngaingaimi tlangbawi pawl le cucu cun prophet pawl lakar ah khin entainak Laiholh in cu kan ti ko rua ṭhen si mu. Nangmah na rian si deuh lo, mah hi naa thlak tuk hei ti bantuk, nangmah hi na rian si lo ti bantuk khi atu nai kan chim ahcun chan tampi kan ngei lo caah tlangbawi pawl le cucu cun prophet pawl lakar ah khan i theithiam lonak a cancan ah rak um ti si. I an biaknak kha a cancan ah cu an miphun caah humhimtu a rak si nain a cancan ah cun an miphun caah divisive timi ṭhencheutertu khi a rak um bal ve ti si. I mah cucu biaknak lei in an bek ka rong thil a rak chuak ni a si. Cucun neinganzi lei kan zoh ahcun Annih khi miphun tampi cu i ṭhen ve hna kaw Laimi Lautu miphun bantukin mah khakha anmah le anmah lakar ah khin a cancan ahcun i theithiam lo an rak ngei ti a si. Nangmah kha Samaria lei mi na si. Nangmah kha Judah peng lei mi na si. Nangmah kha Galilee lei mi na si tiah mah kha data sui kan ti lai ma Lai holh Kawl holh in khin cun Kha bantuk kha peng ve khan nangmah cu kanmah peng na si lo, nangmah cu kanmah lei mi na si lo hei ti bantuk cucu phun Kachin bantuk cu miphun kha phun tampi an rak ngei ve i mah kha phun pakhat le pakhat lakar ah khan i theithiamnak an rak ngei lo ti a si. Amah cu kanmah phun si lo, amah cu kanmah peng lei mi si lo, amah cu kanmah chung si lo hei ti bantuk lungput an ngeih tikah zeidah ai cang kan ti si si ahcun Kawl van i hlang ta ko selaw ka chim pal rua lo nua kuai i cia sui de ti si. Anmah le anmah lakar ah khan dawtnak, remnak, i theithiamnak an miphun lakar ah an biaknak hruaitu pawl lakar ah tlangkhat le tlangkhat an i theithiam lo tikah zeidah i chuak ti ahcun cakei nih sei hna. Mah caah cun cu miphun tuanbia zoh u law Pathian nih a thim hna kan ti ko hna nain vawlei cungah a tlau bikmi, vawlei cungah miphun dang nih hrem bikmi, miphun dang kutang ah sal ah sau bik a tang bikmi cu cu miphun si. Tampi chim a hau lo, Baibal nan rel dihmi kan rel dikmi si. Egypt sal ah an tang, a rau lo, Babylon sal ah an tang ṭhan. Babylon sal an tang lio ah zeitluk in dah an tuar ti ahcun Salm 137 kha va rel u law. Salome, Jerusalem an ngai tuk nain a hremtu pawl mah le Babylon sal an tangnak kha atu Iraq ram khi si. Atu Euphrates le Tigris mi timi aa ton lainak hrawnghrang khi rak si ti si. Maka khin Myong timi mu canal timi khi an cawter hna i a hremtu pawl nih khin Zion hla kan sa piak u kan i nuamnak caah ti si. An lung a kuai tuk. Pathian sinah khan an zoh ṭhan i Jerusalem lei kha an zoh i mati khin Pathian kha rak kan ngaithiam ko, kan ram ah kir kan duh ti si. Zeitin thlah mikhual i miram ahcun Zion hla cu kan sa kho hnga? I atu nai kan chim ahcun Salm 137 khan an va rel ahcun Babylon sal ah zeitluk in dah an tuar timi khan an hmu lai. A hnu ah Pathian nih a zaangfah hna i makai in khan a chuah ṭhan hna. A chuah ṭhan hna tikah an pi le an pu sinah Pathian nih a pekmi Jerusalem khua le ram le cucucun atu i Judah le Samaria timi Palestine timi khi cu changthar holh si. Hlan ahcun Judea Samaria ti si. Maka le an kir tikah khin maka khin an i pum hna i mah ahcun atu nai Salm 133 kha chimmi a si ti a si. I a chimtu hi Baibal le a thetu pawl an chimnak ah King David si kho men ti a si. Asilole Nehemiah si kho men ti a si. Asilo ahcun Ezra si kho men ti a si. I ahohmanh nih al lomi mah bak hi a si timi hi nihin tiangah cohlanmi cu um lo. Nai a fiangmi pakhat cu anmah pathum chungah pakhat si kho, a si lo hmanh ah cu miphun nih an tonmi vialte tuanbia zoh ṭhan tikah miphun dawtnak a ngeimi, miphun nih an ngeimi lakah pacan bik tiah pacang ti si ko rua, upa bik tiah ruahmi pawl miphun le ram caah khua a tuaktantu pafim pakhat, upa pakhat nih a rak chimmi a si lai ti a si. I a chim cu zeidah a si kan ti si sia cu kan rel cang bantukin unau rual rualrem tein kan rak um lo caah voi tampi kan rak tlau. I nihin hnu ah rualrem tein kan um lo ahcun kan tlau ṭhan te lai. Voi khat kan tlau cang, voi hnih kan tlau cang i kan tlau rih ahcun kan tlau ṭhan, kan tlau thai te men lai. Mah caah cun cu miphun hi vawlei cungah tlau menmen ding ah Pathian a kan ser lo. Miphunpi si ding ah kan ser ve. Mah caah cun miphunpi dirhmun hi saupi vawlei a hmun chung kan kal khawhnak lai kan za tein hlan bantukin si ti loin lungnuam lungkhat thingkhat tein hmai ah kan kal i lungrual tein kan kal ahcun saupi kan kal khawh lai. Mah caah cun rualrem te um hna usih timi kha Babylon sal i a ra kirmi pawl telefa pawl kha thazaang peknak i a chuakmi bia si ti si. I maka zawn ah khan pakhat te vun chap ka duh. Mah cu zeidah si kan ti si si ahcun maka ah khan Zion tlangdap Harmon tlang cungah a tlami dip ti si rua lai holh in cun nai nan the ko lo tu nan the ko panu mah bantuk khan si ti i mah khakha mah Bible kan rel tikah a buai tawnmi cu si. Zei ruangah dah kan ti si si ahcun Zion tlang cu Jerusalem a umnak khi si. I Harmon tlang cu atu Kulan kungmi timi Kulan heih timi le Lebanon le Syria lakar i tlang sangpi khi si. I meng 200 leng aa hlat ti si. Mah cucu a zei ti hmanh ah Harmon tlang dap kha Zion tlang cungah va tla ding timi kha vawlei cung thil sin a si kho lomi si. I mah zawn te kha a vun chim ka duhmi cu mah i Zion timi khi a hnulei tuanbia kan vun trek ṭhan tikah kan hmuhmi cu Jerusalem khua a umnak Zion khi a chim duhmi a si lo. Harmon tlang khi tlang sangpi a si i mah khi a va niam lei ah khin tlang fate a vai ṭhen i mah i pakhat khi Zion ti a si. I a original ve ah khan cun Z si lo in S si Zion ti a si. Mah kha translation tuah tikah Zion ah va chuakmi khi si. I mah Zion, Zion timi khi Jerusalem khua a umnak tlang si loin Harmon tlang i a va niamnak lei ah khi a ṭengnge pakhat si. I mah caah cun Harmon tlang cung i dap pawl kha a va tla khawhnak khi si. I mah he pehtlai i pakhat te ka vun chim rih lai. Harmon tlang cu ka chim bantukin atu Lebanon i an khualipi Beirut i khin nazi pahnih le tlawmpal kal a si. Jerusalem i cu a va hlat deuh ngaingai. Nain Chowyet sipuai timi 1967 ah Israel le Arab pawl nih tuk lio ah khin Harmon tlang zeimawzat khi Israel pawl nih an lak hna. Mah cucu atu Golan Height timi Golan kungmi ah khi aa tel. I atu i Harmon tlang tlawmpal te khi Lebanon rat ah khi um i tam u cu Syria ram ah a um. I tlawmpal te thlanglei kap khi Golan Height timi atu Israel ram ah khi aa tel. I an zate an i hrawmmi tlang sangpi a si. I Hakha i Rungtlang khi pe thong nga le thong ru lakar a si an ti. I Harmon tlang hi pe thong kua le pe 200 le 32 si. I Rungtlang nakin pe thong thum leng a sang deuh. I Rungtlang hmang khi nan theih bantukin a ki tuk tiah kan ruah. Mah nak i pe tong thung mu a va sang deuh tikah Palestine timi cu a lin tuk tiah kan ruah ko, a hman ko. Nain a thu san ve na pakhat cu Harmon tlang khi a sang tuk tikah kum chiar te maka khi snow tla ti si. Hawhra nih a khuh peng. Atu ah khin Google Map ah khin va zoh u law hawhra khumi khin an hmu ko lai. I America cu technology chan si atu cheukhat nan zoh ahcun nan hmuh ko lai maka ah khan. I maka ah khin hawhra nih a khu i zan ah khin ma cucu thaizing khi nika vun chuah i makhan i dusa ti a vun ling in nazi pakua i pahra le a vun i mer ah khin maka i a cung i a khumi hawhra pawl kha dusa ti a til til ti si ko le malai holh in cun a tu a lit ta cu a til i ai cang i dusa ti a rak luang ti si. A luang tikah Harmun tlang te pawl a dang a dang a va niamnak lei ah khan mah kha tiva khi a ca certia kha a chuah ti si. Mah pawl kha tlangtang i a ummi a rocar ah a ummi saram te pawl, hram te pawl, thingkung te pawl, a rocar tu pawl nih kha thazang thar si lo me refresh mu thazang thar i laknak kha an hman ti si. I mah ti mah i ti te pawl a vai fawn tikah atu i Jordan mi timi khi Jordan tiva timi khi maka khi ai cang ti si. I Hermon tlang i ka chim bantukin hawhra i a rak rami certe kha a vun i fawn i a hnu ahcun Jordan mi timi mu Jordan River khi ai chuah. I mah tikah khin Jordan Valley timi Jordan tiva kam i a ummi saram te pawl ka chim bantuk a rocar tu a niam tuk cu anmah te pawl cu. Makha si i mah i hramcar te pawl saram te pawl va tete pawl nih khin an ba tu an rethei tuk le mah certi te an din tiah kha an ca thazaang an i lak ti si. I mah caah cun Salm caṭialtu pa nih a ṭial tikah khin mah thil sining vialte kha tahchunhnak i rak hmanmi a si. Cucun kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong kha Baibal le thiamsang pawl nih an chimnak ahcun Peter te pawl he tlang cungah an kai i an i nuam tuk i Bawipa kan ṭum ti lai lo, maka hin kan um lanh ko lai tiah an rak ti hna transfiguration an ti mu. Mah zong kha Baibal le thiamsang tampi zumhnak ahcun mah Hermon tlang ah khin a si men lai ti a si. I nihin tiangah Kulan heh le a ummi Hermon tlang ahcun Israel cu rum tuk hna kaw Sky kalnak tlungnak khi an tuah i tourist pawl zong tu le tu an kalnak hmun si. I mah caah cun Salm 133 kan rel i unawl rual rualrem te khuasak ti zeitluk dah ṭhat timi kan rel chel poah ah hin atu nai ka chimmi pathui mu ane a ṭha khi pathui hnulei kong cucu cun anmah miphun i naingai i hnulei kong le cucu an biana lak ah hnulei kong kha kan ruah chih i mah kha kan rel ahcun kan caah sullam a ngei dot ko rua ti ka ruah. I ka chim bantukin cu cu miphun cu ti khan vun kal i an tlau ṭhan. A hnu ahcun thongkha zakua le ka pal lo ahcun 48 ah si UNO an ser hnu ah atu te khi Palestine ah khin ram an pek ṭhan i atu cu an pi le an pu ram ah an kir i nan theih kan theih bantukin Israel ram ah khin million 6 hrawng an si cu miphun khi. I New York cucu America hi million 6 dengmang khi khua an sa ve ti si. I atu ahcun a ṭhawng tukmi ram America he an i pehtlai i atu ahcun miphun pipa, ram pipa Pathian nih a thimmi miphun tiah hlan ti atu tiang hi ruah a si. I mah caah cun kanmah lautumi zong kha ka chim bantuk miphun fate kan si Pathian nih thluachuah kan pek ve i atu ah Australia cheukhat kan um Europe ah kan um America ah kan um Lautu peng ah kan um rih Kawlram zong ah a kengkip ah kan i ṭhen hna i Lautu miphun kan dirkam lai Lautu ram kan ser lai ti ahcun US ah a ummi lawng nih nan i za lai lo. Phaisa nan ngei men lai. Nan Lautu peng ah a ummi um hna hlah selaw phaisa cu amah tein a kal kho lai lo, rian ṭuan kho lai lo. Cu ve bantukin Lautu peng ah ummi pawl nih kanmah pe ram a dawtu cu kan si cu tiah nanmah lawng nih nan ṭuan kho ve fawn lai lo. Kawlram cu ramchia si Lautu peng kan thei dikmi si har le fel tein ram ah ummi kan i lawm tu ko hna nain nanmah lawng in cun Lautu miphun nan tungmer Lautu tuanbia Lautu miphun nan kilveng nan tawlrel thlu khawh lai tiah ka zum hlei lo. Cu ve bantukin USA um lomi Europe le Australia le Kawlram i khua dangdang ah a ummi pawl an biapi ve. Ahohmanh biapi deuh kan um lo, cucun a biate deuh kan um fawn lo. Lautu miphun le cucucun Lautu tuanbia vawleicung a hmun chung aa hmun ve nak lai kan i zuam lai ti ahcun ramchung a ummi Lautu miphun siseh, ramleng ramleng a ummi miphun siseh, lungrual tein Salm 133 nih a kan cawnpiak bantukin kan ṭuan kan i zuam lawngah khan hmai ah saupi kan kal kho lai. Mifim pawl nih an chimmi cu lam naite kha tuan tein kal na duh ahcun pakhat lawng in tli khawh si ko an ti. Nai lam hlapi tiang kal kho ding ahcun a bu in kan kal lawngah kha makha khayi si mu kan kal kho lai ti si. Mah caah cun Lautu miphun hmailei saupi kan kal khawhnak lai kan duh ahcun Lautu lawngah khua a sami kan u le kan nau lawng nih an ṭuan kho lai lo. Cu ve bantukin ramdang ah chuakmi lawng nih kan ṭuan kho fawn lai lo. Kan pahnih i Laiholh le a ka za ve ti lo ko si tunu rian ṭuanṭi lawngah khan hmai ah kan kal kho lai. Mah caah cu Cathiang he pehtlai a donghnak ah chim ka duhmi cu kan chan kha tampi um ti lo caah ka bia kha ka vun fonh ko lai i Salm 133 ah kan rel tikah kanmah Lautu miphun a thar in thazaang kan i lak dingah a kan cawnpiak ko rua tiah ka ruahmi cu Hlan ah kan pi le kan pu chan ah an kan cawnpiak bantukin Lautu miphun vialte kan thih ah ṭhihṭi, kan nun ahcun nunṭi tiah sipitsinu sathi sathi khan rak ei ṭi ti si ka lai hawl he chan chan ah cu per long si lo biafang hrimhrim ka tlau pang lengmang ko nain khi a thei lomi nih an um ve sual lai te ka ti caah khan kai zuam ve mi khi si. Kan pi le kan pu chan ah hin Khrihfa an rak si rih lo. Mah hmanh ahcun miphun pakhat kan si tiah lungrualnak lungpu an rak ngei. Maticun sathi an rak ei ṭi ti si. Atu cu Khrihfa kan si chinchin i hlannak hmanh in lung i rual dio din si. Mah caah cu kan pi le kan pu nih lungrual dingah ṭangṭi dingah ṭan an rak lak bantukin an te le an fa a simi Khrihfa a si chinchinmi kanmah nih cun kan i zuam deuh awk a si. Mah caah cun tuchun thawk in kan lungpu cio ah a si kho chung um seh tiah duhmi cu kan phan kan va lamhna vale i dang ko hmanh seh, kan dinmi ti i dan ko hmanh seh, kan eimi ti i dang ko hmanh seh, kan thlacamnak hmun i dang ko hmanh seh, Lautu timi ah khan lungthin khat tein kan um i Pathian kan i bochan i kan i zuam lawnglawng ah khan saupi tiang Lautu tuanbia le Lautu miphun kha a rak hmun lai timi kha Salm 133 nih tuchun ah thar kan cawnpiak ko rua tiah ka ruahmi a si. I mah he pehtlai i can tlawmpal te an ka pek i minute pahnih ka vun bet chap duhmi a um ma cucu zeidah si kan ti si si ahcun phungchimnak ah cun cun ka chim pah tawn nai atu bantukin Lautumi kan tling bal rua lo ka ti. US ummi pawl Georgia ka phan, Kansas ka phan lengmang, Indiana ka phan nain mah pathum ah um lomi Lautu tampi nan ra ve caah ka lung a um ngaingaimi bia pakhat chim ka duh. Mah cucu atu bantuk miphun i kilven i zohkhenh kho ding ahcun zeidah kan herh bik ti ahcun vawlei cungah cu miphun hi the most formidable people an ti i vawlei cungah a sama bikmi hi cu miphun hi an si ti si nihin tiangah. I mah cu zei ruang dah si kan ti si cu ca khan thiam bik ti si vawlei cungah hin. I mah caah cu US hi kan fale tampi an um hna tu te ka tu cheu kha an kai pah cang. A kai rih lo zong tampi an um lai i kan fale caah chaw le va a zeidang nakin pinyazi kha number one rak chia zungzal u timi kha chim ka duh. Zeitin ti ahcun America hin miphun an thlen an, an, an ṭhen hna i Asian American, Spanish American ti bantuk le African American mu Caucasian American ti khi an ṭhen hna i maka hin America i catang a ngei bikmi hi Asian American pawl hi an si ti si percentage hi mu i ca a thiam bikmi an si tikah khan phaisa zong an ngei bik ve ti si. Cathiam deuh degree ngeih deuh hnu ah cu rian ṭha zong kha anmah nih hmuh si. I pinyazi le ah an sang deuh, an rum deuh tikah nainganzi le zong kha oza kha anmah le percentage in cu mah kha an ngei ti si. I mah hmanh ahcun Asian pawl kan vun zoh ṭhan tikah Indian American pawl khi phaisa an ngei bik ti si. I Asia i America ummi lakah a sifak bikmi cu Iraqi American pawl khi an si ti si. I kanmah Burmese American pawl hi Asian American lakah sifak bik an si. Vawleicung i a rami America khuasami vialte kan zoh tikah Somalia pawl khi an sifak bik. Kum khat ah total income an ngeimi inn pakhat ah thong 20 a si lo. Iraqi pawl hi thong 20 leng si. Burmese American pawl hi thong 30 le thong thum hrawng si rua ka ti ka pal lo ahcun. I mah ai Indian American pawl cu ting khat le tlawmpal si ti si. Zeirung ah dah America zarkhat kan ngei cio, zarkhat ah ni sarih kan ngei, ni khat ah nazi 24 cio kan ngei ko nain zeirung ah dah Indian American pawl kum khat ah ting khat le an hmuh lio ah kanmah Kawlmi thong 30 leng kan hmuh khawh. Tong sa mu. A ruang bik cu ka chim bantukin India American pawl kha engineer rak tam tuk ti a si. Ca le an i zuam tikah ca lei hmailei ah hmailei an kal tikah khin a kengkip ah kha hmai ah kal a si. Mah caah cu ka chim bantukin Lautu miphun kan dirpi lai kan dirpi lai tiah tati khe sawsawh lawng kha a nga hrimhrim lo. A zulh dingmi le kan i zuam dingmi cu America na ummi vawleicung nih kan i zothla bikmi ram ah ummi kan fale kan naule pinyazi lei in hmai nan kal lo ahcun atu letik lem kan tanmi te hna hi capo se bantuk ah aa chuah te lai. Mah ca cu zangfa te a donghnak ah chim ka duhmi cu nan fale kan fale pinyazi kha number one pinyazi kha number two rak si selaw mah kha usa rak pe u timi kha chim ka duh. Rang tuk i ka chim tikah khi ka chim duhmi ka duh tlun ka khen kho lo men. Nai ka chim duhmi cu nan the nan ka the piak thiam ko lai ti ka ruah. I atu bantu Lautu miphun i tonnak conference ah tlawmpal ah Kawlram a kir cang lai tiah dawtnak he can ṭha nan ka pek caah kaa lawm. Rian a ngeitu vialte a bik in ka hi ka pa ka u simi Sa Thang Mang siseh a dang rian ngeitu nan cungah kaa lawm tuk timi kha a hnu bik ah chim ka duh. Kaa lawm.